Sembarangan lo. Ini habis makan orang, Bang. Habis makan sarang burung tahu. Buset. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sibar, sibar. Ambil pengilisan cuci selambe. Siapa Iwan? Ayah sama rombongan besan baru sampai. Rombongan besan kan kali. Sembarangan. Emang kalau ambil pengirisan kunci sampai, gue ulu-ulu sudah tanpa. Maksudnya? Kalau emang rombongan besan baru pada sampai, gue mau tanya, emang ente pada mau siapa? Dia pakai nanya, kita bawa siapa? Kasih tahu kagak, Bang? Emang kalau kue ulu-ulu segede sampai bang dingin-dingin cuci kaki, Bang. Maksudnya? Abang pakai nanya ayah buat siapa? Abang orang kagak lihat? Ayah lagi ngirim pengantin lagi, Bang. Gimana? Ini yang ganteng nih, Bang. Ganteng biasa. Emang kalau dingin-dingin cuci kaki ambil topok buat kelapin. Maksudnya? Kalau emang abang lagi ngirimin pengantin lagi, pengantin perempuan bodoh udah siapin. Jadi udah abang siapin? Dari beduk subuh, gua beduknya pada bisa, gua siapin. Cakep kalau begitu, Bang. Bang, kalau ambil topok buat ngelapin, Bang, bikin sote ditusuk-tusuk. Maksudnya? Kalau pengantin perempuan udah abang siapin, lah minggir pengantin lagi mau masuk. Barangan lo, main masuk-masuk aja lo. Ada Betawi. Ada Betawi nih. Ada syaratnya. Apa syaratnya, Bang? Lu mau tahu syaratnya? Saya mau tahu, Bang. Emang kalau makan sate ditusuk-tusuk pepes peda enak rasanya. Maksudnya? Kalau emang rombongan besan pada mau masuk, angkat dulu palang dadanya. Oh, jadi kita kudu ngelangkain palang dadanya. Yang mana palang dadanya, Bang? Ada palang dadanya. Yang mana palang dadanya? Ini, Bang. Ya, yang begini. Iya, Bang. Rempeng-rempeng juga isinya banyak ini perabotannya. Ayo. Coba gua mau lihat jalan ini bisa, Bang. Ih, palang dadanya, Bang. Lu takut? Buset. Pulang jangan balik kemari. Kayak gitu mah karuan, Bang, yang saya, Bang. Emang kalau bebas sepeda anak rasanya air siapin selipin bukan gorengan makan. Maksudnya? Kalau tadi abang udah nyiapin palang dadanya, kan saya juga udah nyiapin palang pukul pertama. Ini siapa juga pukulnya? Udah saya siapin, Bang. Mana gua ngeliat? Nih, Dari perabotan lu adanya. udah lama, Bang, di Banten. Ngapain? Jualan cendol. Cendol, cendol. Lu jangan Tahu katanya. Kasih tahu yang jelek aja dulu, jangan yang cakepnya. Tadi jontek. Bang, kelapa hijau ditusuk belati, naik perahu lurus jalannya. Dari dulu. Udah banyak jago yang mati. Ini dia jurus pukulannya. Wah, udah hebat. Ayo gua mau lihat perabotan lu. Ya, jangan banyak-banyak, ntar jontek hatinya. Baru adiknya doang, Bang. Jagoan lu lemes banget. Ntar abang-abangnya belum keluar. Itu masih ada. Yang mana Tiga jalan lagi? kanteng setengah gua udah siapin. Coba gua mau lihat lagi, Bang. Ayo jalanin, kasih tahu. Ini, Bang. Ini jagoannya. Jagoan dia mau kurus-kurus. Jagoannya kurus-kurus apa sih, Bang? Kurang-kurus kayak ini kayaknya, Bang. Coba gua mulai jalanin jurusnya. Bang, nyari perbata, dapatnya kerang, kereta jalan yang lurus, pasang mata lu pada pihak kerang. Nih, dilandur mau jalan jurus. Mundur, mundur. Bagaimana, Bang? Ya lumayan, Bang, 6,5. Baik kalau begitu, Bang. Masih ada. Masih ada, Bang. Aku mau lihat. Oh, tadi adiknya kalau abangnya. Lupa. Ah, ini tahu dari Papua ini. Kemarin, Bang. Ya kan? Yang Serambon. Bang, mau tahu ini jawaban saya, Bang. Ayo, Kemarin masuk TV, Bang. Ngapain? Patroli. Emang ada di Tangerang itu? Tahu aja. Jalannya yang kemarin gua ajarin. Kenapa lu diem aja? Ini musuh gua nih. Weh, Bang, Bang Fendi, beli taksi Keramat Jati. Nih pukulan beksi, lo jangan deket-deket, lo bisa mati lo. Saya kemudian pukulan lu seadanya. Bang, ini jagoan saya, Bang, jawara saya, Bang. Baik kalau begitu, Bang, jalan-jalan ke pinggir rawa. Jangan lupa beli soto. Di sini boleh tampang baju lu kayak jawara, tapi sayang muka lu kayak Sumanto. Sembarangan. Tampang jangan tenang ini dari Sumanto. Wah, kasih tahu gak, Bang? Kasih tahu, Bang. Eh, Bang, alang-alang di tanah sawah, alang-alang di tanah kuda. Maksudnya? Coba-coba lu berani sama gua. Ntar bini lu di rumah gua bikin janda. Emang keperigi lewat pemulang burung gagak gua penitik. Maksudnya? Ada lu yang pada pulang daripada lu di sini gua bikin mati. Wah, lu sembarangan, kita jauh-jauh dari Balik kalau takut. Kita jauh-jauh dari mana, Bang? Oh. Oh. Dari mana tadi? Joglo sayur asem, udah jauh-jauh panas-panas kemarin disuruh pulang. Oh, kagak. Kagak bisa. Eh, Bang, tukang sate sambil berdiri, ada capung main di atas awan. Maksudnya? Jangan ganti lu sendiri, lu sekampung masih melawan. Emang belarang si kayu jati belarang ke dari abu-abu. Maksudnya? Ayo lu bergerak gua bikin mati, kagak bergerak gua bikin mampus. Mati mampus, mati mampus. Sembarangan. Ayo dah lu. Kasih tahu, Bang. Kasih tahu, Bang. Eh, Bang, tukang minyak beli belinya di kelurahan, Bang. Maksudnya? Lu kalau ngomong jangan banyak-banyak, pengantin lagi udah kagak tahan. Ngapain? Kepanasan. Panasan, bentar dulu salah-salahnya. Kagak sembarang begitu. Apa lagi, Bang? Emang ambilin guru jam danas. Gua kemarin gua cukain. Lu jangan bikin hati gua panas. Gua rasain. Baik kalau begitu, Bang. Pun rukep di pinggir kali pasang bubu pakai galak. Di sini ngajak berantem, di sini ngajak berkelahi. Yang rubuh tandanya kalah. Baik, Bang, kalau begitu, Bang. Eh, Bang, pohon jati kelapa pohon main dadu di bawah pohon cerme. Jago laki, jago perempuan kalau kita aduk, kita tonton rame-rame. Baik kalau begitu, Bang. Ayo, yang mana? Ah, kabur ya. Wah, enak aja. Ini yang bener, Bang. Ini, rumah gua. Di sini. Berani kagak? Buset nih mah. Ya, sekali libas. Bang. Saya lakunya aja. Barangan lo. Eh, Bang, jalan-jalan ke kampung Setu, pepes peda enak rasanya. Maksudnya? Eh, Bang, kalau mau lihat calon mantu, nih lo kayak dulu palang dadanya. Buset, palang dada. Kasih tahu. Eh, Bang, anak gadis nyari kutu, emaknya duduk di atas panggung. Maksudnya, Bang? Biar kata lu palang pintu palang kereta. Ini hari gua gecek jadi tahu. Hah? Mana lo? Hah? Apa nih? Lu tanggung jawab nih saya. Hei, Bang, roti buaya kembang kelapa di Betawi buat anak-anakan. Maksudnya? Biar ilmu gua nggak seberapa sekali pukul, pucus lu gua ke belandakan. Buset, terus gua, Bang. Kasih tahu. Jangan nih, Bang. Ayo. Eh, Bang Beko, gulali Jawa, kelahar rodanya dua. Di sini lu bilang ngaku jago, di sini lu bilang ngaku jawara. Nih gelang bahar nyangkut tiga. Siapa yang jaga? Hah? Ayo, habisin. Siapa? Sama bawa jawara kemarin. Saya lu bawa kemarin. Mana lagi, Bang? Masih punya lu. Badan lu bobot kok. Ayo. Udah, ayo balik lagi nggak apa-apa. Beki gua nggak minta makan, baru beli di kampung keramat. Lu nantangin gua, lu nggak takut kantong pantat ketek gua apa jimat? Emang orang tua bagaikan keramat kalau ngomong jangan suka nyakitin hati. Maksudnya? Katakan dong pantat ketek lu bikin mati. Biarin gua bikin mati. Hah? Ya mana juga manusia. Ini kalah kasih cemas, potong peras, potong mas. Maksudnya? Jangan bikin hati gua panas, tak gua cacak lu jadi nanas. Emang anak gua sendiri sendiri ke apa nik bentuk. Maksudnya? Ya kata itu kan dulu gua kagak bakalan. Gua hadepin pakai tangan kosong. Saya mau. Ini lagi. Ini bukan jawara. Ini bukan hubungan. Tentang mikir. Sembarang lo, minggir-minggir aja. Gimana di sini? Eh Bahar, di Rawabaya lo boleh menang, di Cengkareng lo boleh menang. Ini hari habis lu tangan gua. Kagak kapok-kapok nih bang. Gua habisin hari ini gua habisin. Habis ya. Eh bang, kalau masak saya rasa beta sekolah kembang kuncup jatuh berguguran. Maksudnya bang? Ini hari lo gua coba kelahi. Lu kagak tahu lo gua udah capek lubang kuburan. Emang kalau kembang kuncup jatuh berguguran hari. Maksudnya bang? Ya kata lu udah nyiapin lubang kuburan jam anak gua kagak bakalan. Ah, gimana di sini? Ngomong giginya. Gimana di sini? Ada, ini lawan lu bukan gua. Mungkin beneran jawara. Liur matanya bang. Bang Cilok. Gimana di sini? Bakalan sia-sia kemari pakai peci hitam masang pakong bikin orang cintai. Kalau gua udah berantem, engkong-engkong lu gua bantai. Bang gua udah mati. Emang emang bener pasang pakong bikin orang sintik tapi sayang bakal lu jadi bandar. Maksudnya bang? Sebelum engkong gua lu banting. Nih orang dulu cucunya. Hah? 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 Puasa. Baik deh bang, bang ambilin aja galah bang. Kita main pulpen bang, ditusuk-tusuk. Bang, ayo nyerah kalah. Ini pengantin sebentar masuk. Hati dulu semangatnya bang. Ada apa lagi syaratnya? Apa nih Pak yang mau? Syaratnya, bang kalau belikan santan, carikan santan di warna hitam. Belah dua simpen dalam peti. Kalau udah jadi pengantin jangan lupa pada berantem. Kalau bisa mah bang serius lagi. Nah, kalau ini. Wah, setuju bang. Emang pada buka buah lewat lotong buat pelukisnya bang. Maksudnya? Kalau ayam memang bisa biasa lah, boleh dipakai maaf yang seluas-luasnya. Baik, kalau begitu bang, ganggang bawahnya itu gue tolong dikelapain. Rombongan besok silakan masuk ke dalam. Ahlan masalah saya ucapkan. Alhamdulillah.